la belle Aude. En arrivant dans ces villes au centour, Charles s'écrie: Ah, cœur plein d'artifice, ah, mécréant, pourvoyeur de vautours, il faut enfin qu'on vous anéantisse. Que tous les pères de ma cour de justice viennent, dit-il, me trouver sans délai. Je veux qu'on parte et qu'on les avertisse, mais en passant le seuil de son palais. Sous un ébis d'argent où l'émeraude jette ses feux près du rubis sanglant, il voit venir près de lui la belle Aude, aux fins cheveux d'or fauve et ruisselants. Sire, dit-elle au roi pâle et tremblant, que le désir de la vengeance affame, où donc est-il votre neveu Roland, qui m'a juré de me prendre pour femme? À ce discours, le puissant empereur, le vieux lion couronné, le grand chêne, baisse la tête et frémit de terreur. De larges pleurs brûlants, des pleurs de haine, tombent à flot dans sa barbe hautaine. Hélas, dit-il, ce faiseur de travaux, cet artisan d'exploits, mon capitaine, le bon Roland, est mort à Roncevaux. Mais, ô ma sœur, ami au col de cygne, je te promets un époux, fils d'aïeux, fier de lignage et de valeur insigne, pour te servir à la face des cieux. Il séchera les larmes de tes yeux, qui pleureraient toujours de chers fantômes. C'est mon Louis, je n'ai pu dire mieux, il est mon fils, il aura mes royaumes. Aude sourit, vite un rayon charmant fleurit sa lèvre austère que l'on vante. Je le vois bien, dit-elle doucement, à l'empereur tout glacé d'épouvante. Vous vouliez donc railler votre servante? Vous m'avez dit ces choses-là par jeu, que, Roland mort, Aude reste vivante. Cela ne plaise à notre Seigneur Dieu. Elle pâlit, comme dans la campagne, se brise un lys. La jeune fille ainsi se laisse choir aux pieds de Charlemagne, le cœur brisé par un si grand souci. Sa lèvre est blême et son cœur est transi. La voilà morte et froide et son front penche. Morte à toujours, Dieu lui fasse merci, et dans les cieux prenne son âme blanche. L'empereur pleure et tressaille. D'abord, il ne la croit que pas, mais il la frôle et la soulève en tremblant, lui si fort. La tête, hélas, retombe sur l'épaule. Vaste, en effet, aux perles de la Gaule, ses longs cheveux, tandis qu'elle s'endort, tombent pareils à des branches de saule. C'est bien le doigt farouche de la mort. Charles, pensif, navré dans ses tristesses, ayant connu cette vaillante amour, au même instant ment 4 comtesses qu'il fit venir en grand deuil à sa cour, pour veiller Aude aux bras blancs nuit et jour. Et puis elle eut sa place au pied des anges, dans un moutier de nonains, doux séjour, où de Marie on chante les louanges. Sa blanche tombe est sous un noir buisson, où l'aubépine étend ses longues branches. Le rossignol en suave chanson, y vient la nuit jeter ses notes franches. La violette et les sombres pervenches semblent gémir sur un trépas si beau, et l'on verra des roses toutes blanches pendant 1000 ans fleurir sur son tombeau. Car elle est morte, aimable entre les vierges, et Ganelon attend son jugement. Ville, enchaînée, meurtrie, fouettée de verges, mais Aude morte égale son amant. Dans le sépulcre, elle dort fièrement, et Charles pleure encore cette pucelle qui fut sans tache ainsi qu'un diamant, et brave cœur et jante demoiselle.